Ay, gusto ko yan. Serbisyo publiko, asin kamugtakan kan panahon. Igwa kita ka iyan. Kaya na talaga, Henry M. Kaya gusto kita. Wala nang iba. Ang lalaking hindi inuumaga. Sa programang ini, bawal ang kidi, bawal ang babloy, bawal ang morosot habang nakamorning hirit. Ngunyan, uyan na si Henry Maceda, ang lalaking hindi inuumaga. Walking on sunshine. Wow, it's gonna feel good. Check it out, here we go, let me say it. Jacks on racks, make the DJs wanna play it. The front to the front, then the back to the back, then the hip to the hop, then the front to the rap. Every single line on time, you admire. Stays in your brain like earth, wind, and fire. Here I am all the time, girl, you know me. I must admit, I'm the real brother Louie. You see, brother Louie, Louie, Louie. I'm in love, set to free. She's only looking to me. Only love breaks our heart, brother Louie, Louie, Louie. Only love's paradise. She's only looking to me. Brother Louie, Louie, Louie. Oh, she's only looking to me. Oh, lady Louie. She's on the cover. Brother Louie, Louie, Louie. Tuno na naaga. Magayuno ng pagkaaga. Beautiful day. It's a beautiful day. Aldaw ngunyan mga tugang na Martes, petsa 7 kan Oktubre. Good morning, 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 good morning. Belated Happy Teachers Day sa gabos. I'm intrigued, but Mga teachers natin, good morning. off your waist, we Sabi ni PBBM, tawanda ka mo kitag sarang ribo. let's cut the chase to every man that Katawanda ka mong tig 1,000 my love, that means you never lose. na insentibo ngunyan tabi sa celebration takan World Teachers Day. Pambakal da tabi ki kuan ki pambakal ki ano daw ang pwede. 1,000 dai ko ano pwede. Tatawanda tabi ka mo ki 1,000 sabi ni PBBM. Hindi ko paano ipapaabot yan. May 1,000 databi ka mong incentive na mga teachers. Wow! Nakaugmahon. Kasi gusto ko na maging teacher sa bagay. Dahil naman ako kwalipikado dyan. May edad na ako eh. 50 na ako. Dahil na ako. Ay, grabe nga. Ang edad mo ngayon, mas ano-ano rin sa napikatara mo dyan sa ondera di. Good morning mga teachers! May 1,000 da po ka mo. Sabi kan sa tuyang presidente. May 1,000 da po kamo na marireceive insentibo para po sa World Teachers. Kung ako ang presidente John, ibong ko na 5,000. 5,000 imagine 1,000 pwede naman kundi gari kung akong presidente gibong ko na 5,000 pero kung may available na budget humugot ka naman sa imong funds bilang presidente kang Pilipinas tawan mo ki tag 5,000 mga teachers dahil nga na yan magayunon niya sa bagay maray na iyang kisadaya di maray na po iyang kisadaya magmaray na iyang kisadaya na ma-receive pero kung ako talaga tawan ta kamo ki 5,000 pesos na mga ano yan kamong mga teachers tabi ha. Hello, good morning. Morning, baby. Good morning, amigo. Hello, amigo. Naputol. Kung ako talaga, ang ugaring, gari, ang presidente baga, may discretionary fund yan. Igo tabing pondo ang presidente, biga po na discretionary fund. Tawan mong kitag siring kumil, ay nako. Dahil nga na si Madam o si Sir, kupo-kupong ka na agum limanas na. Dahil nga nang kupo-kupoon ni Mr. Di malas na. Okay, ako pong kupoon kan Mrs. na kon ang teacher sa lalaki. Hello, good morning. Every single Baby. Yeah, good morning, Tabi. Wala naman nang makuhaan. Wala nang makuhaan. Nata. Nagust na. Lato sa tagasal matata. Pagkagagasay mo nin mal na Diyos. Pigirat mo naman sa kong pag-iisip na, onto, di ka kimakuha ka na may billion ang discretionary fund kang presidente? Wala na nga ni. Para na, Oo. uto na, Baga na. Ubus na. binulos na. Sarmayon ka. Narinig mo na naman sa tulay. Ah? Sa tulay na nagaba.
Tayo na nga ni. Bet. Pag di malas talaga. Ano? Ay, Pasalamat sa kita ng teacher. Maski mo paano bagaw. at na, ang mga teachers, migo, padabaon ko talaga yan. Hindi man kita magiging kita kung dahil Wala talaga. Sinta talaga sa tuyang pag-asa, di ba? problema. Sige ba, mas Ah. madulo. Ano? Sige ba, mas madulo. Ba't ang pag-teacher mo yan? Mapagalo naman. Grabe naman kung ano-ano mga requirements. Kailing ka, sige ka kailing. Kadak lang mga kaitong teacher. Puro fresh ang pagkailing mo baga. Kami ka ito, migo, sa experience ko, may asan sa mo na daragaho na maestra. Duman sa mo ka ito. Mga habang naghahaloy, siya, siksihon pati yan, ang may limang legs ka, migo. Talagang supang grimating legs, Habang naghahaloy, migo, nagdakulan tabay. Ikaw man ka tumindog ka kay walong oras. Kakalagaw. Ayun na. O, sige na. Tapos, igwa kami ito sa yun sa video. Tapos kami yung mga lalaki. Kasi itong maestra, bako man actually siya. Student Crush yung maestra. Okay. Student teacher. Ako kaya, amigo, nagkakrush ako sa maestra. Konsultero pa ako. Dahil akong crush na teacher ko. Tapos kunyan, habang nag-aaloy, kag-college na ako, nakita ko, ma'am, nataro na kag-tsura mo. Latasod ka sa kan ubanon. Dahil nga ako may ubanon kan karaw ni do, na mga sarawayon ka mo. O dyan baga sa Gabaldon Building, migo? Ano bang Gabaldon Building? Iyo. Yan baga may salog. Apisirit mo. Latason ta kan salbar ako nag-istorya. Ayun na, ang pag-recess baga. Ano pa ito, ano? Ang pag-recess, Ano ka po mo ganito? Makalakaw ka sa lairaro. ang pag-recess baga, bigo, matawon sa alam ng Gabaldon Building. Ayun na sa imo. O sige na, bye. Elementary ako dyan. Pangan elementary school. May Gabaldon baga sa Kabangan. Yung mga yan, mga prentira ka. Ganyan o garing sinimento palibot. Di malas man. Ayun na. O sige. Ba? Malaman kita ko dyan aga. Mag-ulok-ulok lamang ta. Di na ako nagaparahiling kin National News. Taminalibong ang payo ko. Nawarang pirot ko pagkabanggit. Ayun na, sige. Good morning. Good morning. Baga. Ata, oy, mga teachers, igwad po kamo ki 1,000 pesos na incentive. Magkaugmahon baga adik. Uy, maringan junior. Dada ko naka siguro kung naka-ako akong teacher gayon. Siguro ugmahon ako ngunan. Hello. Hi, good morning amigo. Dapat sabi, we should be thankful for every benefit and blessing nag-abot, magsiksaday. Wow, magayonon man ang sa imong sinabi. Magayonon. Sabi ba kayo? Yeah. Basta dahil mapaduman sa ghost sa budget, okay na Okay yan. na ito, adi. Basta dahil mapaduman sa ghost. Istoryan na Cavite pala. No. Kasubang gihali ako sa Santo Domingo. Kasubang gihali kang Santo Domingo. Okay. Oh. So, pabalik na ako dito sa Legazpi. Oh. Ngunyan, pag abot duman sa approach kan Basod Bridge, kapatukat ba ito? Nakapreno ako bigla. Nata. Dagiton sa mga kasunod kong mga auto. Nag-orasyo yung piratango na ako. Nata. Naramdaman ko sa Cagayan, Iyo. Sutulay. Iyo. Oh. Naramdaman ko, nagpangadjingo na ako, nakapundo ako duman. Gari marayon man sa tulay dyan sa may Santo Domingo baga. Makusugon man. DPWH. Latos unta kang salbatana ka na. Ngunyan, pag-iisipan ko ngunyan, kung pag natapos ining sa Kilikaw, kung maagi ako dyan. Kung saan ka maagi, bala ka. Maglibot ka diba sa Malabog? Tarabayo ka. Kaya kung baon. Ay, sa imo. Okay, good morning onon. Good morning kay amigong Rondon. Amiga, B, good morning. Nangyaring nasutuga atabonon ka kadoroy. Atabon, pirmi ako atab-tabi migo. Pirmi tabi ko atab migo. Kaswapon man lang ako medyo nahaloy-haloy ta. Inda na, nagimata kong alas 2.
mata kong alas 2. Nga ko alanganin naghigda ako sa sofa. Nagmuklat ako maalas 5 ng aga. Alright. Sige. Dapat talaga ipagpasalamat natin. Good morning, Henry. Sandali lang Uy, alat nguna. Ngunya na aga, pag-agi ko nyo dyan sa may hampangan kang gate kan sa Iglesia ni Cristo Bagang Chapel. So gate ninda na haling Ligaspi, ay nako, may nagbanggaan na kotse budak motor. Nagmaringa, tada ko na traffic maray. So, di ko aram ko na paano ito. So, kotse, so, Vios, saranggi, so, ampangan, saranggi, so, right side, kan, payukan auto. Tapos may motor na nakabalagbag duman sa tinampo. Tapos mga tugang, may nasasabatok ng ambulansya. Makaskaso na ambulansya. Ano naman ako nangyari? Yan mananggad sa may ampangan kan, so gate kan Iglesia ni Cristo. Mga pulis, budak may sarong kotse na aayos na maigilid. So right side kampayo kan kotse, gaba. Para sa tapos may motor na nakabalagbag duman sa ampangan niya. Uto na pigigilid kan mga otoridad. Di ko masabutan kung nata junior sa arog ka na oras mahiwasunon ang tinampo, kulang ang auto. Nagbabaranggaan. Ata ako nanggad sa anong manabagay na ako minamaneho. Maski sa na ako magduman. Luway-luway pirme. Luway-luway pirme. Lalo na kung may di ba? Luway-luway tabi tama pipindyente ang lakaw mo. Kung kaskasero ka, magmani. Pero lang kita ingat. Kami lang kita dapat mga tugang nag-iingat. So yan, sampangan talaga. Ngunya na aga, siguro mga 4:45. Yaon tabi dyan so kwan. Yaon tabi dyan so motor. Buda so kotse na aksidente. Ay, nako. Paano da? Anyway, mahiwason ang tinampo na aksidente. Hello? VP, Po. yung tabing mga oras na arog kay May, 3 hours of the morning, Oo. dili ka doon tabi, lugod yan. Nata. Minsan, so mga paulit pa sa nang nakainom, mga makaskaso ng padalagang ganyan. Actually, Migo, sa Manila baga pag-arog kayo ng mga 4 a.m., 3 a.m., Yes. 5 a.m. Talaga may aksidente. Sunag, nagruluwas pagkabanggi. So mga naka-duty na banggi. Yan. Aram mo, VP, dati, nag-stay ako dati sa Sarong Hotel sa Quezon City. Oo. Ang kataling niya, BPO. Okay. Kahampang kan hotel, garo may dakulang karenderiya. Alas 3 kan aga, puro teenager ito Iyo. inom di beer. Ata na. Totoo yan. Tanong ko, araw daw kayan, ito pala mga halik sa duty kan sa BPO. Naning mga turog da asin lang. Minairinom? Ulit ninda, Minairinom. nagasyat mo na. Ay, nako. Babae lalaki yan, Yes, tabi, babae Oo, lalaki. babae lalaki, Ako daw, Migo. Deko daw. Tabi talaga itong nahiling mo aksidente. Iyo. Posible. Dakol tabi akong naobserbahan kan, atab na aga. Yeah. nangyayari. Oo. Totoo. Oo. Pero maray nga ni Bipita, dahil nag-kick in so pagka, so instinct mo as a reporter, Ata, may naapod na ko ta nga na. Kundi nga niya ako, pick assist ko sitwasyon. Medyo ganyan ko. Dahil man masyadong grabe. Pero so, nagmamaniho. So, ito, VP, kung inapudan mo sa diri mo, iapudan ko ta nga niya ako, Henry M. Sabi sa Kuya Roger. ako yun. Okay. Sige, salamat. Henry M. Sabi ko nga ako, Roger, how are you? Base 1, base 2, come in, base 2. Sige, Migo. Salamat. Morning. Ata mag-iringat po kita, ha. Kung ano-anong mga kita, tabi na mga nagmumurot, ay nako, kaya ara mo talaga, may mga tao na mahilig babae lalaki pati yan, babae lalaki yan. Ako daw, bako sa karaw, deko daw, ano maray na term? Ano maray na term? Yan bagang girl na nagsisigarilyo? Medyo kung daw ako dyan. Daw ako na. Diba, kampang musigang araw-tot ko sigarilyo. Ay, nako. Lalo na mga tugang pag nagiinom.
girl baga, dapat din nagparainom ki mga alak o hard liquor ta. Abang nagugurang mga, di ba? Nagkakaigwa ki problema yang paminsan, ano ang darakang alak sa reproductive system nin sarong babae? Maski lalaki, ulo may mga parainumon ng mga lalaki na grabe ang aki. Pero usually, pag luminuya ang reproductive system mo, pag pinmi ka may alak, lalaki man o babae. Diba? O sabi ni Pading Ray, mayo nin matanos na dahilan para sa rong tao na magkasala sa iya, nasa na. Dai na iginagalang ang sarong tao na dai minagalang sa sadiri niya. Sirach 10:29. A blessed Tuesday everyone. God bless. Salamat Padi. I love you Padi. Alright. Sabi kang, ito. Good morning Henry. Kaya pala sukan, ini na naman na texter na naman na ini. Kaya pala sukan soltero ka ito na pigbibisita mo digi sa sabi ka, tarawayo din ni Awinda, may kubasaw nini. Soltero pa man ako ito. Sige, pwede kubasaw. Soltero pa man ako. Sabi kang, inapot ko kung nataday ka na nagbisita, nadagitan mo da ata, inabutan mo, ata, dahil man ako. Sisi sa mayo ni. Sisi pa na, ikang texter kang ngaranan mo tabi, ngarani daw, para marikol ko kung isang pigtatara mo, ngarani daw tabi, bossing, o madam, ngarani daw tabi, para matandaan ko, kung isang pigtatara mo, na kang ako soltero pa, may pigbisita ako, na nataraman ko, ta naginom. Iyo, ngarani daw tabi, ha? Maray na aga, Sir Henry, tubig, prime water, na tabi, salamat, may problema na naman si ate kayin sa tubig. Sige, para munta na mga tugang ang mga buwan namanong report. Hali po dyan sa luwan. Good morning, Ate Kayen at saka kay Busing Leonito Gaviria. Yan, aramon daw ang mga buwan namanong istorya sa morning hirit. Ay, sandali ko na may apod. Hello? Hello. Yeah, good morning po. Good morning, Kadoroy. Ay, good morning po. Ang good sa mga paradagog na naatab ka. Makasupo naman kaya. Alas 5:08. Ay, very good ka talaga. Iyo, nagimata ako 4:15 AM. 4:15. Nagura na ang Kan Monday, nagimata ako 10 to 5 ta. Nagimata ang kaya akong atab alas 2 na ako nagimata. Sala sa mata ko. Alas 3. Ika? Alas 3. Ika kaya, pag magpagurang na baga, medyo kuha na ang mata. Gura na narugan. Oo, pag-aki pa, medyo intermittent ang pagmata. Nyay kaaki ka pa. Siyempre, ang mata ko, paminsan atabon, paminsan udto. O, pabatian na. O, sige na. Fight na, kamay ma-report. Fight. Sige. Si Auring na Bikilyo. Si Ote na Bikilyo. Kasi manay ni ng imbudo. Opo. Tabi. Opo. Si Carlitong Ibrada. Diyan sa bus truck. Yay, sindangon yan. Okay. Okay. Salamat po. Opo. Bye-bye. Bye-bye. Nagdadangog ka mo sa Morning Hirit. Kaiba si Henry M. Ang lalaking hindi inuumaga. Angel Mostaza sa Buenamanong Report. Bit ang baretang bareta. DCGP, Baretang Bareta. Angel, good morning, Angel. Yes, good morning. Good morning, Angel. Good morning, VP. Yan. Paborito ko yung pelikula sa Charles Angels. Bagara mo ito? Sabi kan lalaki naman, good morning, Angels. Sabi kan mga babae, good morning, Charles. Gari ba nakatuwalyahon? Gari so, bagang mula sa banyong nakatuwalyahon baga. Ha? Ang mga imagination mo naman. Basta ro. Aga-aga. Good morning, Charles. Okay, go. Ay, sandali. Si Ate Remy Valderrama, mata na, nasa US ini. Aki ka pa palan talaga po. Taday ka pangani kibuhok na mo ng babae ini. Sus kung May pa-kompleto. sa bata ng amiga ko ini. Kung bakit sa amiga, kinurosing ko ini. Tamiliyaon sa Amerika, kung anong pigataram sa ko. Pagyaon sa ligas, pwede man sa ko nakataram ki arog kay ni. Hahanapon ko siya sa pawa o sa bagong gabre. Okay, go. Anyways, VP, good morning po. Good morning sa mga paraan tabay. Sa mga dugang taba pong pareta, padagos mo yan ang sigibong hot pursuit operation.
kan mga personahes kan Legazpi City Police Station sa suspect sa pananaksak sa sarong retired na pulis sa Purok 1, Barangay 38, Gubon, Legazpi City. Sigun sa Legazpi City Police Station, ang biktima na si alias Angelo, sarong 59 anyos, retiradong pulis na residente kan Purok 4 kanasabing barangay, mantang ang suspect ang si alias Orlin, ang residente kan Purok 1, parehong barangay. Sa istorya VP kan mga testigo, nagkakaigwanan inom-inuman ang biktima kay bahan sinda alias Errol, alias Raymond, asin alias Meliton, kan si alias Errol VP ang nag-ihi, rin inikan suspect asin pigbalo na hagadanin pambakal din sigarilyo. Alagad nagsayo si alias Errol na tawan ininin pambakal, para taraman ini asin patakoto na uragan ngayon ako, paluwason ko ngayon ang bituka mo. Ay, grabe. Grabe. Oo. Isog. Oo. Dahil naman VP pinatulan ni alias Errol Ana na sabing suspect at nagbalik ini sa pwesto na pag-iinuman ninda. Nagkaperang minutos pa kan sa giraray na nagbutwaan ni suspect daraan matarom. Grabe. Dahilan para magrulag ang mga nag-iirinuman alagad aksidenteng natumba VP ang biktima. Dahilan para maabot ini kan suspect asin barasta na sana ining pinagsasaksaka. Ay, nako. Makalihis VP ang insidente, tulos man na nagdulag ang suspect sa day maaraman na direksyon. Batang ang biktima ang enot na dinara sa Legazpi City Hospital at tinatawan ini initial na medical treatment alagad ibinalyo sa Bicol Regional Hospital and Medical Center para ipairarom sa surgical operation. Nay ko po. Sa ngunyan VP, tigahan na pa itong suspetsado ng mga personahes ka na Legazpi City Police Station. Grabing kon ano. Parang banggi na ini VP na sunod-sunod na nagkaduwang insidente na na pananaksak dyan sa sentro kan Legazpi. Kami ka ito kan mga reporters kami Angel, kami ka ito panahon may sa Rapio, kasabay-sabay ko si Pio. Kami ka ito, ang nadaguming bareta. Gusto mo yung gripuhan ko ang tulak mo? Nadangog ko man yung VP. Gusto mo yung gripuhan ko ngayon ang tulak mo? O gusto mo ngayang sapadon ko ang pangamo? Una ni VP, sabi niya, oragan ngayon ako, paluwasan ko ang bituka mo. Magkatakuto na di. Para mangagad palang VP kaya kipang bakal. Para mangagad kasigarilyo. Dagit. Nako. Okay, sige. So, yan VP, ang mga storya pa, ali sa Legazpi PNP, Angel Mustaza, DCG. Salamat, Angel, sa report. Hali dyan sa luwas. Si Henry M., ang lalaking hindi inuumaga. Tuloy-tuloy ang mga balita. Karen Ala nasa linya. Karen, good morning, Karen. Good morning, VP Henry. Sa dagdag natong barata, nakatutok naman ngunyan ang Committee on Health kan Sanggunian Pandalawigan ng Albay sa progreso kan Albay Dialysis Center sa Segundo Distrito. In kaso maitao naman tulos kan Departamento kan Salud ang lisensya sa pag-operar kaini sa regular session kasahapon. Ipinahayag ni 1st District Board Member Carol Ziga bilang chairwoman kan nasabing komitiba na nakatalaan naman ining mag-ocular visit as in inspection sa nasabing dialysis center digdi sa may Bicol Skin Clinic kan Legazpi. Ngunya na maabot na petsa 9 Huwebes, tanganing personalmente mahiling ang progreso, dangan kamugtakan kaini, mantang basado sa pagsusog kan kinatawan kan Primer Distrito, sinabing nag-asigurar naman ang Provincial Engineering Office sa komitiba na mahigot naman na nagsunod o nagtugma sa floor plan ang nasabing pabulungan asin nasa proseso naman ang license to operate kandabot sa mga equipages digdi sa 10-chair capacity na dialysis center na ini kan Segundo Distrito. Mantang sinabing nagalat na sana ang Provincial Health Office kan magkakanigong lisensya na sinabing nasa lindong nangunyan kan Departamento kan Salud tanganing adalan kung lusot sa standard kan DOH ang mga ekipahes asin edifisyo digdi. Kung kaya maut naman na mag-iriban ang grupo sa pag-inspeksyon digdi sa nasabing inspection sa nasabing pabulungan. Aha. Magtagan mo na KS, inspection. Inspection. Kuduton ta kaya na inspection. Inspection. Yan, okay, go. Kaiba ang mga miyembros kan nasabing komitiba, Provincial Planning and Development Office, Provincial Engineering Office, mga personalis o representante kan DOH Region 5 at yung DOH Central Office.
yan ang report kanan ala DCGB News. Salamat. Aray ko, ano ito nahulog? Salamat Karen sa report. Hali dyan sa luwas. Yan po ang mga baretang-bareta. Ngunyan pong aldaw. Mientras tanto, DCGB, Baretang Bareta. tuloy-tuloy ang mga balita kay bata mga tugang si Padingalar Mario. Hali po dyan sa luwas. Good morning. Si Ate si Rems na Balderrama pala, yaon sa Amerika. Kaya hapon pala ngunyan doon ha. Kaya matahon pa. Good morning, Tabi, amiga. May ticket patabing apat digdi. Oy, Rems, may ticket patabing apat digdi. So para sa fine dining tabaga sa October 10, may apat pa pong ticket digdi. Baka igwala mo niyang kinagdadangog na interesado magbakal kan tickets. May apat po ako digding available na ticket pa worth 5,000 pesos each. Baka po igwala niyang kinteresado o nagapun sa ko sa Brenda Kasubanggi. Ano nga niya, igwa ka pa lamang mapabakalan ka na apat na ticket dyan. Nga niya ko, madam, ismahan na po ako. Takunday nga niya, aramon ang mangyari ka. Teka raw man sana ni Ma'am Brenda. Uy, pero mga morning heriters, baka lamang may surusubra ka mo dyan. Bakalinin daw ko yung ticket. May apat pa ako digdi, Tabi, ha? May apat pa ako digdi. Ihatod ko po ngunyan aga. Ngunyan kayang aga, may scheduled meeting akong 11. Ihatod ko po ngunyan na aga. Iko akong 2 hours na bakante. Ihatod ko po sa Indo. Paski sa inyo mo digdi sa Legazpi o digdi sa Daraga, Kamalig, Santo Domingo. O sa mga medyo haran din sila na pagkabalik tulos kung 11 o'clock. Baka po pwede na, ha? Please, Tabi. Mag-text po kamo sa kuya sa 0928-777-5548, 0966-203-0034. Sa Friday na baga so fine dining ta. Ako gawin man ako mag-atindir duman ta. May lakaw kami kan sa kuyang ex-girlfriend. Si Mrs. may dudumanon da kami nagari basta may lakaw kami na importante pa. Bata si Mrs. pag binaag da junior, di ako nagsasayo ba diyon? Mas kanong sabiyon kaan, pag tuminaram, yes, Tabi. Okay na kita? Okay, Tabi. Diba? Pero gari akon mahabol ako duman sa okasyon, ha? Sa Friday, man pa kong ticket digdi. Baka po may nagdadangog dyan na may gusto interesado akong magbakal. Kung bagay, para may plugging baga kami kanigdi, ha? Baka po pwede, ha? Apat na ticket ini, may nagdadangog lamang dyan na apat na may tag 5,000 ang saro. Baka po pwedeng mabakalanin daw kayo ng apat, ha? Importante yung po ini na ma-dispose, Tabi, ngunyan pong aldaw hanggang sa aga, ha? Pwede man pong GCash ang bayad o pwede man pong sa bangko. Pwede man po na importante po magbayad. Okay? Sige po. Yung mga birthday greetings natin isunod ta. Makalipas kang report ni Pading Alar Mario. Good morning, Pading Al. Buhian mo. Morning, Bade. Mahigpit ang gobyerno lokal kan Legazpi sa pag-issue ng building permit at in renewal sa business permit sa mga negosyante as in pribadong individual na magpapatugdok ng dakulang establishment o harong. Yan ang tatawan doon kan Gobyerno Lokal sa liderato ni Mayor Isiam Ismail dahil ka nangyaring makusog na dinog, particular duman sa Cebu, nadakol na mga establishmento ang nagkagaraba. Digdi sa Legazpi, iba naman in mga establishmento na haraluyon ng panahon as in konsideradong dilapidated na alagad sa presente ang gobyerno lokal bako masyado maigpit. Sa bagay, sigon kay Mayor Israel, bako man masyado haralangkaw ang mga building digdi dahil pigbabawal yan kay Papa kan airport, kan yung padigdi sa airport sa Cruzada and sa Gunsangonyan ay paman masyado din naharalangkaw na building digdi. Pero anyway, yaon ang pagriparo kada gobyerno lokal, bahala na daw kani ang sa building permit, lalo na ang City Engineering Office as in ang iba pang concerned department
kaning magkareparo iyan para maiwasan ta na peligro. In kaso dahil tamang pigaagad na may nangyayaring kalamidad na linog na talagang minarumpag ng mga establishmento, lalo na kung ini mga dilapidated na. Iyan pa rin ang informasyon pa digdi sa Duwas Alarmario, DCGB. Salamat paringal sa report. Hali dyan sa luwas. Baretang sunod-sunod. Diba kita kay Jimmy na salitan sa tuyang Chief of Reporters, Jim. Good morning, Jim. Yes, BP, may naaga sa mga parantabay. Good morning dyan kay Municipal Jail Warden sa BJMP UWAS. Anong surango ka ni JC Putunya? Yan, aha. Oo, naka-monitor sa imo sa ngunyan sa Banuan kan Ginubatan. Yes. Sir JC Putunya, Municipal Jail Warden kan UWAS. Mientras tanto, BP, nagpaluwas ni Executive Order number 024 Series 2025 si Mayor Giselle Salceda kan Pulangi para sa mga school, public school, elementary and secondary sa Pulangi in relation ini sa Teachers Day, bigta one man in break an mga ini ngunya na aldaw. Ini in recognition sa dedikasyon as in invaluable contribution sa mga paratukdo para isilibrar maninda an World Teachers Day. Pangalo man sindang ngunyan. Yes. Dahilan kani an mga school heads, school teachers sa Pulangi pinagdirihiran niya shift na muna sa alternative distance learning an mga estudyantes ngunyan na aldaw. Kaswapon haros matindi nagpuon pagkahapon sa mga aktibidad kan mga party kan Teachers Day celebration. Diginipo yan sa Provincial Sports Complex sa Banuan kan Ginubatan. Nagtarapos sa Aros Pangina. Kaya puro pahiring alo man sinangon yan. Lalo na itong sa Banuan kan Pulangi na deklarar na break man muna nindangon niya na pagkaaldaw sa BBB. Happy Teachers Day. Yeah. Na so gabos sa gabos dapat so mga teachers ko man kato. Yes. Happy Teachers Day. So tayo mo man. Ano? So sa imo man da maski Sa lamang mga teachers, naging teachers ko, pigrit ko nakaswapon pa. so no liningaw maski pagbati dahil mo na lamang diretso ng liningawan hirap man. Dahil sa mga teachers ko nga ni, kan ako nasa high school, elementary, pigrit ko nakaswapon pa. So teachers na kaiba-iba mo ang mga panahon. Anong kaiba ko mga teachers? So, teachers ko sa college, sa panahon. Pigrit ko naman. Mga teacher ko sa graduate studies, pigrit ko na. At may problema? Tayo mo man lang da naramdaman. Ano? Kung lamang da naramdaman. Di akong matandaan kaya. Ora na. Nasa kuwang ka na. Wara akong matandaan eh. Nasa senility stage ka na. Latusuntan ka na sa labatan. Wala akong matandaan. Kana, tapos na talaga. Wala akong Wala matandaan. nang pag-asa. Paano kakaanak ko na so nag-iidan na saka nagpaparamuto-muto para stress ako kaan Bagong pag-asa na talaga. Okay. Pangalan kan PYC Enterprises, Mr. Mrs. Raul Inparisa Calio, thank you so much. Kan Orosite, Legazpi City. Basta radyo, nanak nindo, PYC. Okay. Salita, DCGB. Salamat, Jimmy. 20 before 6 in the morning. Newspaper front page. Enot sa Morning Hirit. Newspaper front page. Enot sa Morning Hirit.
News Director Mar de la Cruz nasa linya. Good morning, Paring Mar. Good morning, BP. Good morning sa mga tabang-tabay. Headlines ko niyan. Presidente Bongbong Marcos nangako na dain ang paratokdo na maretiro na Teacher 1. Ay, wow. Kasabay kang celebration kan World Talaga? Teachers Day. Talaga? Maritar sinda Teacher 2. May mga paagi na para makaabante. May promote sila na promotion. Teacher 1. Oo. Aha. Iga ang sistemang pigpapautog mo niyan. Unya kaya, grabe ang requirement pa din sa pag-teacher. Kaya maluya ka na sa nakunday ka pa makahali sa Teacher 1. Sa bagay. Kaya sa 1,000 na insentibo, iyan ang regalo ni Presidente Bongbong Marcos sa mga pampublikong paratokdo sa National Teachers Day. Hindi pala annually talaga pigkatao. Ayan. Ayun ba nang ganda, no? Ayun ba nang Nasa ganda? budget na inipirmi ka Nasa budget. ano yan, alokadong Dira 1,000 man nagdagdagan kimas kita. incentive. 2,000 sa 2026. May mga igwamang kasing mga dinurugang na mga pigkatao. Alright? Nasa Santo Stop election, dahil magigibo kung dahil ni magkakanigong lay, sigon sa COMELEC. Kung dito sa Senado, magdadara ng pagduda ng cover-up, sigon man sa Catholic Bishops Conference of the Philippines. Dimitir sa pasto, bako sufisyente, sa mga involved sa flood control project, sigon kay Presidente Bongbong Marcos Jr. ICI Commissioner pinal na ang desisyon na dahil live stream ang hearing kan komisyon sa anomaliyang flood control project. Senador Marcos Villar asin magagawa na diskaya mahampang sa ICI ngunyan aldaw. Malakanyang sinabing wishful thinking o illusion sana ang rekomendasyon ni Cayetano na stop election. Mantang sa lado man kan ibang mga kongresista ang stop election ni Cayetano pamparibok sana sa issue kan korupsyon. Pero pwede man ko mananggad. Kundi, madipisil yan. Magasto. Dahil mo pating batas. Dahil man kibatas kita, no? Ano naman ko lamang sa panahon Bagkon mo na sa konstitusyon. ano naman sa panahon ni Cory Buda ni Marcos Keto? Di pa man kato sa bagutan konstitusyon na di? Di pa. Wala pa man. Wala sa konstitusyon niya na Stop election. Maray kaya kung parliamentary kita ta, automatic sa parliamentary pag nawara na ng tiwala, automatic yan, nagkakaigwa ng Mahali kan pagpipili. leader. Okay, stop election o kaya pagpasar kan rice bill prioridad kan Kamara de Representantes kung kaya Speaker Bujiti. 26 billion pesos na hali sa flood control projects na ibinalyo sa DepEd. Ibigbida ni Presidente Bongbong Marcos sa celebration kan 2025 National Teachers Day sa Pasay City. Nagkatarang empleyado kang Kamara de Representantes habo naman na mag-uniforme dahil tiba at mapag-initan sigong kaya si Speaker D. Talaga? O nagpabada so tiwala kang publiko sa Kamara. Habo na mag-uniform na ka ngayon, nagtrabaho ka sa House of Representatives? Okay. Alright? Diri pa lang sa DPWH yan eh. Kaya nang mapig pa uniform ni Secretary Dizon. Alright? Hoy, mga kagulong. Magkarga na. Pira? 80 sa imaw. 80 sa diesel. Kay Kanuel. Pero sino? Actually pa di. Sino? Kay Dodds, 20 Sinuel, maski dos pang increase ka, na yung problema sa iya. Lalo na si Dodds, si classmate mo. Si Sir Dodds, 20 centimos. Pero ang increase sa gasolina? 20 centimos. Masabi ito si Pading, ay, sa Newton man ngaya. Pang niya pipiso. So, kerosene iwan. Alright? Tapos tanto sa patigyan nagbutwa, oy, si Secretary Rimulya. Kaibanan duman sa shortlist kan mga magiging ombudsman. Ay tapos na pare. Sinamitir na kay Presidente Bongbong Marcos. Rimate na. Kan GBC. Ako sa iling ko, siya masunod ng ombudsman. Bata suburutuhan kan Hula ko lang ini. Suburutuhan kan GBC. Antap na siya duman si Aguinaldo. Aguinaldo? Kunyan. Aguinaldo. Iyo ang tapnak siya duman. Talaga. Talaga. Anong 6-6 ang nagboto sa iya. Kay Rimulya 5-6. 5-6. Ako sa iling ko, baka kung maging ombudsman ini, ikaw kisarong personang may problema. Rimate. Iyo na so, pigbabana-bana. Ne, manay ay me. Dahil ba lusitibad ng maraot? Ini si Aguinaldo, Michael Aguinaldo. Dating
co-watcher person. Wow. Okay. Alright. Okay. So, yan. Living ang mga idol doon na pagkaaga. Mandang so, may mga pagbabantayan ang pag-asa sa outside of the country na mga maraot na panahon. So, halong naging typhoon na. Naiko. Mantang igwapang saro na low pressure area sa baba. Posible daw na mahalang ko ang posibilidad na ma-develop. Pero ang rayong pa, nasa 12,000 pa ang distansya sa par. Alright, kami sa mga headlines sa tuyang ang POH Enterprises sa napong sa Mr. and Mrs. Raulan Marisa Calyo. Diyan sa Oros at Ligas City, basta radyo ay POH hindi yan. 24/7 konektado kung maski na yung load. From Newspace, ini po si Partila. Good morning! Newspaper front page. Enot sa morning hirit. Newspaper front page. Enot sa morning hirit. Alright, sige, sandali lang Joshua at saka Jomar. Tawagan natin ang pag-asa para po sa latest na forecast. Ngunyan pong aldaw, aramon ta daw kung ano ang mga anik-anik, mga anik-anik. Ngunyan na pag-aaga, mga iklabus. mga barabalita sa Good morning, Sir Ariel. On air ka po sa tuyang programa. Go ahead na po sa latest forecast. Okay na aga po. Para po sa tuyang weather forecast ngunyan na aldaw nin Martes, northeasterly wind flow ang nakakaapekto sa eastern sections kang northern as in central Luzon, samantalang intertropical convergence zone ang nakakaapekto man sa Palawan, Visayas sa Mindanao. Ang update man sa bagyong may international name na Halong, sa ngunyan nasa typhoon category na Inio, asin hori man ining mataan sa distansyang 1,875 kilometers east-northeast kang extreme northern Luzon. Nanatili man na mababa ang tsansa na magilaw pa iniyo sa Philippine Area of Responsibility. Samantala, sa Romana low pressure area ang namataan man sa distansyang 2,285 kilometers sirangan kang eastern Visayas. Ang low pressure area, dako man ang tsansa na mabilog sa sarong bagyo, alaga dayman iniyo inasahan na malaog sa Philippine Area of Responsibility. Sa ngunyan, sa maghapon, ang probinsya man kang Masbate, digdi sa Kabikulan, nilalauman man na magkakaigwanin, mapanganoro na kalangitan, may kalat-kalat man na pag-uran, asin pagkikilat pagdaguldol, dahil man sa intertropical convergence zone. Samantala, ang natatadang parte man kang Kabikulan, nilalauman man na magkakaigwa sa maghapon, mapanganoro na kalangitan, naigwa man mga pag-uran. Maluya hanggang sa katamtaman na duros na halay sa norteng sirangan, ano matean, may banayad hanggang sa katamtaman na pag-alon kan kadagatan. At tinatay agwat kang temperatura sa maghapon, 24 hanggang 32 ang taas kang Celsius. Ang saldang, nagsirang alas 5:35 ngunyan inaga, masulno pa dyan alas 5:31 nin hapon. Haladig sa Diyos di Pag-asa, Ariel Samudyo. Salamat, Sir Ariel, sa report sa kamugtakan kang panahon. Ali po dyan sa Pag-asa. Actually, yun, may namimiss ako yun. Natanap ang sarong taon namimiss mo, gari. Minsan, makamundo man na eh. Mapon ka na naman. Mapon ka na naman ngayon dyan, oy. Nagdadangog ka mo sa Morning Hirit. Kaiba si Henry M. Ang lalaking hindi inuumaga. Aramon ta daw ang paningit sa Morning Hirit. Paningit sa morning hirit. Paningit. Paningit sa morning hirit. Natandaan mo yun ang boses na ni John? Natandaan mo ang boses na ni? Ito. Paningit sa morning hirit. Pero natanda rin. Ako nga, lingaw ko naman. Kita nga ako ng boses niyo. Alamin natin ang mga dagdag kaalaman ngayong umaga. Paningit sa Morning Hirit. Kaya pa po si Miss Shara May Leron. Good morning, Sha. Good morning po, VP Henry. Asin sa tuyang mga paraan tabay. Aram doon nindo na kan taon 1815 kung sa bagong sibol pa sa naan dentistry, kadaklan sa mga desperadong magkapustiso ang pigkukuhaan ngipon kan mga soldados na nagadan gikan sa Battle of Waterloo.
Sigun sa BBC Magazine, gamit ang play, saro-saro na pigahali ang maray pang mga ngipon kan ribo-ribong British, French, asin na Prussian soldiers na nagadanhali sa gyera. Kan taon 1815, mahal asin in demand ang mga tunay na ngipon kaysa sa mga ivory dentures dahilan ta mas natural ini paghilingon. Dahilan ka ini, inapod na Waterloo teeth ang mga pustiso nagibo sa mga ngipon kan mga nagadan na soldados. Ika, kung may pagkakataon, susuloton mo ba ang ngipon ng ibang tao? Yan po, baby, ang paningit sa Morning Hirit ngayon na aldaw nin Martes. Ini po si Shara Milaron, marhay na aga. Lilinigan manggid kay Maray na day. Ano da ko garibi brushan man kay Maray no. Gigamitan ki kung ano dyan na. Imagine ang postiso mo, ngipon ki iba. Salbatan ang pangyari sa mga abaka. Paningit sa Morning Hirit. Imagine ang postiso mo. Inda. Gari malainon, boy. Gari malainon na. Postiso mo, ngipon. Hello? Di ko kaya yan. Hello, good morning. Good morning. Hello. Oh, ito na muna. Ay, sade. Kasi pang standby ini si Joshua kasi Jomar. Hello. Hello? Morning. Baby. Po. Ang problema ka, kung may kag sa imo, ngipon ni Dracula. Gabi mo pagalon magsapa, no? Maganda. Matutukod. Gari, malainon. Gari mapangalong pantayon. Vipi, No. may naiisip lang ako. Ito ba nangyari sa Pigatan Alcala? Oo. Sa Cagayan? Oo. Bridge? Sutulay. O, di ba ang initial na sabi ni Sec Vince Dizon, Oo. tulong truck nagkasabay-sabay. Yeah. Totaling approximately 150 tons. Pero ang capacity daw is 18 tons. 18 tons. Oh. Okay. Kaya ng sitwasyon, ano ang pigigibo? Hindi ko alam kung sisay ha, kung DPWH o LGU, para makontrol ang apag-agi kan mga truck na magkasabay-sabay. May action daw tabing pigigibo kaya kada tulay. May mga bridge baga kita, di ba? Bibihira man yan. Pwede naman nag-aragi in dock. Di ba? Ang point naman is, kung magkakasabay sila sa mga tulay na kaya, siyan mapundo, Yeah. siyan mabawal mo na sa inda. Yan, di ba? Maning di magkasabay-sabay. No, yan ang ko naisip ko kasi dako lang bagang araw kan Basud Bridge, minsan duwang truck nagkakasabay siya, minsan tulo. Oo. So how safe is Iyo that? baga, kaya kapag ako may bigong nasundan na truck, lalo sa labaunong baga, sa container, Iyo tabi. pag ako may nasundan, minaluay-luway ako ta, pasundan mo baga sa tulay? Ako din ako nagtututok dyan. Oo. Pagkatakot. Ang point kasi is, so control. Yeah, correct. Diba? Sisi ang dapat mag-asikaso ka iyan. Kasi kung may nangyari yan naman sa Cagayan, baka mangyari yan sa ibang tulay man. Yeah, good point. Dahil maray na hapot yan. Iyo tabi. Okay. Yan ang ano ko kasi makakulba baga pag-arog ka yan. Yeah, tama. Sige, tabi. Okay. Good morning. Salamat. Good morning, Unon. Sabi ni amigong Raul na Bendian, si Dr. Raul Bendian. Good morning, sir. Sabi niya, Bispenhen, mas unique as in barato ang postiso, gabos na lang bagang, mas madali magparagamo. Ang postiso mo, Junior, bagang gabos. Alam mo na, ikaw akong kamidbid. Pag nagkakaon siya kidol si Junior, pigkasapa niya, pigkaparagamo niyan, pigpaparagamo niyan, dulce. Imbis na sa ito, magang tunawon mo kaysa, piparagamo niya. Ano nga na? Nagaragamo na. Cute man. Joshua Bino, nasa linya. Good morning, Joshua. Bibi, good morning. Morning. Good morning sa mga paraan tabay. Pares kang tig-discuss ni Kuya Jim sa Daraga, Bibi. Wala manin face-to-face classes sa mga
public school, all levels, gustong papahingaluan mo na sa mga teachers, One day, pag-atindir kaso banggi, Todma, sa ginibong, Teachers Day celebration sa Ginobatan. Yung man ang gada? Hindi. Sa daraga lang yan. Sa daraga? Sa Albay, dahil man kibong Albay, ano? So buong Albay, dahil pa akong naman. Data, nanghingan ta si gobernador. Ade. So, advisory. Data, nanghingan ta si, ano sabi dyan? All public school classes for kindergarten, elementary and secondary levels in the municipality of Daraga will shift to online distance learning. Tagura ko, ikaw ang giraray pala. Ano sana? Online. Online. Ngayon na aldaw, October 7, 2025. This is to allow our teachers to rest following their participation in the Provincial World Teachers Day celebration held in San Francisco, Ginobatan, Albay. Ayun. Yes, mabalos po, dangan Happy Teachers Day, Gilayon, sa ubos na mga paratokdo. Si Seth, nakapirma. Mayo Victor U. Pirite. Ayun. Dapat pala, sinanghingan ta si gobernador, ano? Pagal ito si Ma'am Shi? Pwede. Tanagluman ito sa kuhaan sa Morms? Si Ma'am Shi, baga? Pagal ito si Ma'am Shi. Bata pagkaga siya pa nagluluto kang pamawon. Alingawan? Alingawan taraman, si Gob? Nalingawan. Dapat ko na na advisor o consultant. Nahan dito kay Ma'am Shi eh. Bata pagkaga siya, paan mamata siya, paan maluto. Consultant ka sa teachers welfare? Consultant on teachers welfare. Di ba? Para man ko daw siguro. Teachers na? Para man ko daw si gobernador. Libre, ding sweldo. Sa teacher niya sa nakukwaon. Yo, libre ding sweldo eh. Ding sweldo, yo. Di ako ma-receive. Piso lang ang sweldo ko. Para may payroll, piso lang. Okay? Sige ta. Hingingan ko si Sister Tony Reyes. Tara man siguro nakuha na akong konsultant. Pagal mo lang na si Madam Shirley. Tawa, tuminapis tapas na. Ato na nga ni, busy ito, pagal ito. Diba? Pagal ito ngon. Ining duwang ngayang ininan naman yan. Okay, sige, go. Yes, anyway, BP, good morning sa mga parantabay. Sa nagtag niya tong bareta, nakikig na sana si Police Lieutenant Colonel Edgar Azotea, ang Chief of Police Candaraga Albay, dahilan ta sarong aldaw, igwa sa iya ni nag-upload na taga Katanduanes. Nag-upload asin nagpapasalamat ta mga mabuuton ngaya ang Police Candaraga. Kan maaraman ni Azotea ang istorya, may saro palang tabi, kanakaaging mga simana, may saro palang depending individual, dyan sa Daraga Albay, na taga Katanduanes, nagdulok sa saro sa mga pulis to nakadeploy sa Tinampo, nag-aagad nin pinansyal na tabang, tama uli sa Katanduanes, ugaring warang-wara, maski pamasahe. Ang ginibukan 5 mga pulis, nag-ara-arambagan, BP, asin tinawan itong nagahagad na individual, sagkot sa nakatiponin pamasahe asin pocket money, asin nakauli sa Katanduanes. Sabi ni Chief of Police Azotea, doy ko ngaya aram iya na istorya, kung inaraman ko na sa nangaya, kan may nag-upload na sa kuya, ta nakauli na sa Katanduanes, itong nagahagad din tabang. Okay. Naisihan man kan lokal na gobyerno ang istoryang initabi, BP Henry, kung kaya kasod ba, takatapos ka na flag racing, tinawan nin Certificate of Recognition, ang 5 mga pulis Candaraga Municipal Police Station. Magayon. Ang mga ini, iusin the Police Master Sergeant Eddie Abad, Police Staff Sergeant Brian Bazar, Police Staff Sergeant Glenn Joy Lagarde, Police Corporal Brian Abinal, asin Police Corporal Martin Borigas. Ayun. Sigun kay Chief of Police Lieutenant Colonel Edgar Azotea, kumbaga ang nangyaring ini, bagi man lugod na inspirasyon asin na ehemplo sa iba pang mga kapulisan niya to digdi sa Daraga Albay, asin sa iba pang mga city asin municipal police station tabi BP Henry. Kung kaya sigun kay Azotea sa mga masunod pa, kumbaga pimilawan sila,
magkakaigwanin na recognition tabi BP Henry sa mga miyembros ka na kapulisan ka na daraga na kumbaga nagpapailing man ni na buot tibay asin na kumbaga tibay sa indang serbisyo bilang sarong pulis. Good. Ayos. Ayan, BP Henry. Dagdag niya tong istorya kay Bahan si Boy sa mobil. Biglang bagsak naman soran. Yun Joshua Villa, nga eh. DCTV. Thank you, Joshua, sa report. Mientras tanto, Jomar Bien, may dagdag na bareta. Jomar, good morning. Pasok. Salamat, BP Henry. Good morning sa mga parantabay. Arestado kan malilipot PNP ang sarong lalaki dahilan sa pagtupada. Ang suspect kung arestado, binistusan na sa ngaran na Bert, 44 anyos. Residente kan Barangay 5, Poblasyon Malilipot Albay, Basano di Dikay, Police Captain Edito Raymond Torre, ang officer in charge kan Malilipot PNP, na ang personang ini nadakop kan na sindamag raid sa patupada sa Purok 7, Barangay San Francisco, Malilipot Albay, na kumpiskar ninda ang duwang manok, ang kolor kan manok sinibalang asin hiraw. Kasabay naman ang kwarta na 1,157 pesos na gamit kan para tupada. Mientras tanto, na-arestar man kan grupo ni Police Captain Torre kan Malilipot ang konsideradong ikaduwang pinakawanted na persona digdi sa probinsya kan Albay. Ini matapos ang 4 taon na pagtatago kang personang ini sa mga autoridad. Sigun kay Police Captain Torre, na-arrestar ninda si Boy, 68 years old, residente kan Barangay San Jose kan Malilipot Albay, matapos na mapag-araman ninda na yaong pala nini sa banuhan kan baka kay nagtatago. Ang persona, iyon akusado sa kasong qualified rape kung sa indeng piyansang rekomendado ang korte para sa paramientras na libertad kan suspect. Katuwang kan Malilipot PNP sa pag-arestar, iyo ang tropa naman ni Police Lieutenant Judith De La Peña kan Albay 2nd Police Mobile Force Company. Yan ang report. Jomar Bien, DCGB. Salamat, Jomar, sa report. Ay, sandali. Sorry po. Pasadaan ko na muna ining mga greetings tango niya na aga. Alas 6 na pala. Sabi kan sa tuyang texter, sa bagay garod, pwede man magsarabay dyan sa basod ang arog kay ito kaharalaba ng mga truck sa Alcala. At medyo halipot dyan ang tulay. Pero sana po dahil mag-aragi dyan kisarabay. Buda, ano daw ang pig-check ang tulay dyan? Ayan, alright. Daina paghingingisigog sa mga aki ko na sana nasa school na. Tayo nang yung paghingingisigog. Tapos aki ko nasa school na. Sa masunod po. Sa masunod. Good morning. Advance happy birthday tomorrow kay Mr. Ray Bachiller, Teachers Village, Legazpi City from Rolly Alvarado ng Pasay City. Uy, amigo ko ini. Si Ray na Bachiller. Happy birthday tabi amigo, ha? Diyan ini, di ba? Retired ini sa registrar kan Bicol University. Good morning, tabi amigo. Pag nag-retire ang mga teachers, sana pareha sa militar with rank higher. Pwede. Ano daw kung yung mananggad ano? Dahil naisipan ini kanibang congressman na buda senador. Ano daw kung pwedeng adala na pag, alibang teacher 1, pag nag-retire ka, 1 rank higher ka, aday, baka pwede mananggad. Baka pwede. Ha? Adalan yan. Ha? Good morning. Diyan tabi sa may St. Agnes, grabe ang traffic pag-aga. Dahil ko ta mag-park sa gilid kan tinampo, lalo na rush hour, tamay lalo nakakadagdag sa paglalakan traffic. May traffic enforcer man ko ta, pero nata daw dahil natataraman. Ara mo, tama po ang point mo. It's all the best. Good morning, Henry. May klase po. Igo po. Tama po ang point mo. Mananggad, pag ako nag-aagid yan, grabe ang nakahasard. Dapat dahil kinagahasard dyan, ta nakakaulang tabi sa pulos kan trafiko. Ayos man ang bakasyon kan mga teacher sa Daraga. Adi, last week pa, daing laog mga aki, tapos ngunyan, daing pang laog. Kumusta na kaya ang aki, daing nang makudan, lalo na sa mga half day lang. May actually po, ang suspension tabi sa Daraga, face-to-face lang. Ikaw pong klase, online classes po. Ikaw pong klase. Man po suspendido ang klase. So face-to-face lang po pig-suspend. So, kwantabi igwa. So, pagturo. Morning, pag-asa,
Tabi, pakihapot. Okay na to. Alright, good morning, Tabi. Kung may eskwela, Tabi, sa Daraga ngunyan, suspendido pang face-to-face sa Daraga. Pero igwa tabing klase online. Yo. Good morning, Tabi, sa DOH, may RA kami, pag-retire na 65, one step higher ka. O si, igwa nga ni pala sa Department of Health, sabi ni Dr. Alan, nataday ni pwede gibuhon sa kwan, day ni pwede gibuhon sa mga taga DepEd, sige daw, ihing-hingta daw ini sa ibatang mga teachers. Adi, ihing-hingta daw ini, nataman sa ibang teacher, sa mga congressmen o senador na adalan ini, na pag-retire kan teacher, garawan ng hire. Diba? Sa DOH pala, nigwa ka yan. O sige po, happy fiesta sa mga barangay sa Lugan, Kamalig, Albay, Barangay del Rosario, Kamalig. Feast day of Our Lady of the Most Holy Rosary. Sige po. Good morning, mag-wake, walking exercise kapag aga. Ali dyan sa Indosundo sa DCGB, tipid ka pa sa gas. Alright, sige. Good morning, Henry M. Nailing ko, Tabi, ikakaso sa Santo Domingo kan fiesta. Matangkad ka pala at saka ni man na texter tang ini. Yun na po, salamaton po ko nahiling mo ako, ha. Pabati po sa duba kong magayon na amiga na si Alexis Revivar and Vice Mayor Lab Ruiz, at sa mga amigo ko na sina Fem Mendez, Benji Dapugi, Assistant City Assessor Engineer Jemar Sartorio, and Doc Joshua Sartorio. Good morning po sa Indo mga pugi. Ayos ba din niya? Salamat. Okay na? O sige, magbabareta. Nakitawaran akong pakigreet po. Happy birthday ngunyan. Sa asawa ko na si Elaine po, name niya. Sabi ko sa iya, ang birthday niya, igigreet ko siya sa DCGB. Salamat po, Sir Hen. Okay, sige po, happy birthday. Wala man lang apelyido si Elaine. Elaine, happy birthday. Hali sa imong agom. Good morning, iyo po, igwa one step higher ang DepEd, aloy na po. O igwa pala. Ang DepEd daw, igwa na ki one step higher, haloy na. O very good. 3 months before you retire, ang salary mo itataas na sa next higher rank. O very good. Yan ang parkuhan sa DepEd. Sa DepEd daw, igwa pala ki one step higher. DepEd, haloy na po. Or, salamaton po, sa texter ta, ha. Ang mga balita, mga tugang, sandali, tabaka igwadigdis sa tuyang... Sabi ni Dr. Raul Bendian, iguana po sa DepEd, one step higher. O, iguana pala. Thank you, Tabi, Dr. Raul. Amigo, maray na kaya pala yaong ka, sa DepEd. Good morning, Tabi, amigo. Alright, hello? Yeah, morning. Yaon lang pala sa kuya, so number kitong tagamaan nito. Forward ko sa imo. Sige. Yeah, tapunan ko pre, ha? Okay. Okay, thank you. Mga tugang, ang mga balita susunod. Makalipas lang ng ilang patalasta sa Radyo Balagon ka ito. DCGB ngunyan. Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. DCGB 729 kHz. Enod sa Bareta. Enod sa Gabos. Alas 6:09. GB News Express. Mga baretang may init, madadagog na sa Morning Hirit. GB News Express. Mga baretang tinipon sa DCGB News Center. Ini ang mga baretang totoo, sigurado, asin garantisado. Ngunyan, puya ang sa indong tagapagbareta. Headlines kan mga darakulang bareta, lokal na gobyerno kang Legazpi City padagos ang paginguha na matabangan ang saradit ng mga negosyante. Resolusyon na nagtataon ng autorisasyon sa gobyerno probinsyal na magpirma sa MOA sa Veterans Bank para sa pagbugtak ng duwang off-site automated teller machine sa mga opisina kan gobyerno lokal. Sa lado nasyonal, PBBM nangako na dain ng paratokdo na maritero na Teachers 1 kasunod kan selebrasyon kan World Teachers Day. 1K na 1,000 pesos na insentibo, regalo kang presidente sa mga pampublikong paratokdo. ICI Commissioner pinal na ang desisyon na dai ili-live stream ang hearing kan komisyon sa anomalyang flood control projects. Tebang nasyon, US President Donald Trump kumpiyansang mapapalibre ang mga bihag sa Gaza. Business News, presyo kang produktong petrolyo nagitaas efektibo alas 6 kasbagong aga. Health News, health is priceless, sigon sa mga eksperto, kung kaya ay dapat na ipag-at sa pera ang mga saradit na senyales
napigataw sa lawas sigon sa mga expert. Detalyes mga tugang kan mga bareta nyato sa lado lokal. Padagos pong naghihinguha asin dispersos ang lokal na gobyerno kang Legazpi na matabangan ang saradit ng mga negosyante. Sigon kay Mayor Hisham Ismail, inang rason kan pagbugtak kang night market na makukuha sa Boulevard kan syudad. Tampok sa night market na ini ang pagkakan, dried goods, souvenir items asin kay kapihan. Sinabi ni Ismail na apera sa night market nagdagdag nin mga pailaw bilang dagdag na atraksyon sa mga turista. Mientras tanto kasabay ka nagtatabang sa mga negosyo, hinagad kayo sa publiko na mantineron ang kalinigan sa lugar. Tabang kan Department of Health Bicol salado kan salod para sa mga mas batenyo apektado kan bagyong Opong sobra sa 2.5 milyon pesos. Detalye kan bareta kay Angel Mostaza. Uminabot sa 2.5 milyon pesos na tabang ang naitauna kan Department of Health sa Bicol Center for Health Development para sa mga mas batenyong naapektaran kan bagyong Opong. Iyan ipigara sa datos ni Dr. Aurora Teresa de Luro, ang Regional Epidemiologist sa Public Health Preparedness and Response Unit Head kan DOH Bicol kung sa sobra sa 1 milyon pesos bigli ana para sa bulong, sobra sa 268,000 na kantidad ng jerry cans, sobra sa 962 pesos na kantidad ng hygiene kits, kasabay pa ang sobra sa 64,000 pesos na breastfeeding kits, mientras sa sobra sa 250,000 pesos naman ang naidistribuir ng mga surgical mask. Sinabi ni Daluro na makalihis man na magbisita si Presidente Bongbong Marcos Jr. kan Oktubre 1 sa probinsya. Nag-turnover man sila ni DOH Bicol Regional Director Dr. Rosarin Pilio ng 3 million pesos na financial na asistensya para sa makastas na pag-repair sa mga nadistrosong medical facilities. Siniguro naman ni Daluro na magpapadagos ang pagtawad-tabay kan ahensya sa rehiyon para masiguro na natatauan ng magakanigong medical na atensyon ang mga mas batenyong nangaipo kay ni. Mga dagdag na bareta, Angel Mostaza, DCGB. Aprobado na po kan sangguniang panlalawigan kan Albay ang resolusyon na nag-autorizar sa gobyerno probinsyal na magpermanent memorandum of agreement kay Puhan o kaibahan ang Philippine Veterans Bank para sa installation in duwang off-site automated teller machines sa mga opisina kan gobyerno probinsyal. Sigon kay Committee on Laws, Rules and Oversight Chair, First District Board Member Sheena Marie Onrobia de la Cruz, sarong lobby type na ATM ang ibubugtak sa labi kan Kapitolyo. Mantang sarong through the wall ATM ang ibubugtak sa Albay Provincial Agriculture's Office. Dagdag kan opisyal na maabot kan proyekto na makapagtaon ng kumbinyensya asin masiguro ang access sa financial services para sa mga empleyado kan probinsya asin kan publiko. Sirarom kan agreement matao ang gobyerno probinsyal in espasyo na magkakanigong permits asin site security mantang sa lindungman kang PVB ang installation, maintenance and operasyon kang ATM. Dagdag mga tugang na report hali po dyan sa luwas mga nurse, doktor asin staff kan Pantaw District Hospital sa Pantaw Libon papaapudan kan committee meeting kan sangguniang panlalawigan sa Albay. Karen Ala sa report. Papaarap po damit 3rd District Board Member Das Maronilla sa meeting ang gabos na mga doktor, mga nurse asin staff kan Pantaw District Hospital sa Pantaw Libon kananing imbestigaran ang mga reklamo kan mga pasyente sa mga ini. Sa regular session kan sangguniang panlalawigan ng Albay, nagpahayag ang nasabing kinatawan na maawot kaining pagharampangon ang mga nasabing persona kanganing imbestigaran ang kalakaran kan ospital, pati mga reklamo pigpapaabot na kan mga pasyente kontra sa mga staff kan nasabing ospital. Mantang basado sa nakuang impormasyon kan DCGB News, may mga concerned citizen ng talagang nagpapaabot ng paglaon na baag lamang maitanos o mapapurmal kan gobyerno provincial kan Albay, lalo na ni Governor Noel Rosal, ang mga ugali kan mga staff asin mga nurse bako sa nadigdi sa Pantaw District Hospital pati na sa iba pang mga ospital na pagsadiri kan gobyerno provincial kan Albay. Kung kaya tulis ng pinasuratan ni Kinatawan Malumilla sa sangguniang sekretariat ang presensya kan Chief of Hospital Digdi pati mga concerned na opisina
anig kang provincial legal office as in governor's office, pati provincial health office para sa magkakanigong diskusyon karan ala desigibinis. Iba pa niya itong mga bareta sarong PDL o kaya dumang kita sa report ni Ala Armario, illegal na droga sa harayong barangay, monitored kan Legazpi PNP. Siya pa ang detalye. Monitored naman kan mga intelligence operatives kan Legazpi PNP ang eksistensya kan illegal na droga sa mga harayong barangay. Sigon kay Legazpi PNP Chief Police Lieutenant Domingo Tapel, dahil sinda nagkapabaya na monitor ini asin magkadarakop ang mga envuelto sa illegal na droga. Nangunyan, iba talaga nag-operate na sa mga harayong barangay dahil mainit na sa sentro. Ehemplo, may nadakop naman sa barangay San Francisco na dating maestro. Totoong yaon ang presensya ka na iba pa mga suspect na pusher as in user. Alaga nagalat sa naman in tamang tiyempo ang mga operatibas kan PDEA as in PNP Legazpi para magkadarakop ang mga ini. Alarmario, DCGB. Oras Pilipinas, 18 makalipas ang alas 6 din aga sa Ropong PDL. Habang nasa kulungan, may panibagong kaso. As in warrant of arrest na ipinagserbi ang Libon PNP. Kaso hapon, Jimmy nasalita sa report. Sarong 40 anyos akusado sa kasong robbery with rape, nakakulong sa UAS BGMP ang habang nasa kulungan, sinirbihan ini nin panibago warrant of arrest sa panibagong kaso siblag sa kaso sa UAS na nakomiter niya, igwa papalanin kasong nakomiter man sa Libon, robbery with violence against or intimidation, may rekomendadong piyansang 200,000 pesos ang korte. Kaso hapon, natunugan kan Libon PNP sa pamamayo ni Chief of Police Police Major Roberto Flores kan Libon, ang piganap nindang suspect na nakakulong na palan sa UAS, alagad iniinot ng nadakop, digdi sa Banuan Kanuwas kung kaya duwang kaso anahampangon kay ni sa magkasiblag na lugar digdi sa 3rd District sa follow-up kan DCG Binyos kay UAS Municipal Jail Chief JC Putonya, sinabi kay ni na nag-issue siya ng Certificate of Detention, nagpapatunay na yaon na sa poder ninda ang nasabing persona kung sa hinday maninda ini itataong poder na akusado digdi sa UAS pasiring sa Libon PNP habang dahil pa natatapos ang kaso na nakomiter man kay ni digdi sa Banuan Kanuwas. Ang policy pag natapos na ang bista sin may desisyon na digdi saka naman ipapasa sa jurisdiction kan Libon PNP para hampangon man ang kasong kinakampang manduman kanasabing sospetsado. Sa madaling sabi, amog-amog sa kaso ang suspect na hampangon kung sa inlaog na daini sa 10 most wanted person digdi sa listahan kan UAS PNP. Mga dagdag na bareta, Jimmy Nasalita, DCGB News. Makalipas ang alas 6 din aga, 41 anyos na suspetsado arestado sa buy-bust operation kan Daraga PNP. Report kay Joshua Bino. Matapos ang sarong buy-bust operation, arestado kan mga otoridad ang 41 anyos na suspetsado binisto sa alias Naba, sarong tricycle driver asin residente kan Purok 2, Barangay Baskaran, Daraga Albay. Nangyari ang buy-bust operation alas 6:30 Kasubanggi, Oktubre 6, 2025 sa Purok 2 kan Barangay Namantaw sa munisipyo kan Daraga Albay. Susug sa impormasyon, kumpiskado sa nasabi ng suspect ang droga asin badil. Sa impormasyon na nakuha kan DCGB News, sa paagi ni Police Lieutenant Maria Isabel Nopia ang tagapagtaram kan Daraga Municipal Police Station, katuwang ninda sa nasabi ng operasyon ang PDEA Albay asin ang PDEA Regional Office 5. Ikirundosir ang buy-bust kontra sa naunambita ng suspitsado na nagresulta sa iyang pagkakaarestar asin pagkakakumpiskar
sarong pidasong heat-sealed transparent plastic sachet. May laog pinagtutubudan sa bu. Pagtuka nin 1,500 pesos na buy-bust money. Asin na minakantidad nin 6,000 o kaya an street value kay ni. Minakantidad talaga nin 6,800 pesos para sa sarong gramo. Kan magkondusir nin search, lalo na duman sa ginamit na tricycle kan nasabi ng suspect. Digdi paligado na kumpiskara na patpang pidaso rin heat-sealed transparent plastic sachet. May laog suspitsado pang shabu. Kasi nagtitimbang poco mas o menos 3 gramos. Kasi nagkakantidad 20,400 pesos. Apera sa illegal na droga. Kumpiskado sa nasabing suspect ang sarong caliber 38 revolver. Warang serial number. Asin kargado ininin anom na mga bala. Kinumpiskar man ang gamit kaining tricycle. Sa ngunyan, sa proseso na ang mga otoridad para sa sangat na kaso kontra sa nasabi ng suspitsado. Dagdag na bareta, Joshua Bino, DCG. Iba pa niya itong mga bareta, Digital Transformation Center, Cantabaco, nagresibinin 10 na computers hali sa Department of Information and Communication Technology. Report kay Joshua Bino o kaya kay Jomar Bien. Formal ng renisibi kan lokal na gobyerno kan Tabaco ang ipinagdonar na 10 computer kan Department of Information and Communication Technology sa Digital Transformation Center kan syudad. Ini matapos ang sarong seremonya kasud mangapon na inatindiran mismo ni Madam Leia D, ang Administrative and Finance Division Chief kang DICT Regional Office Number 5 asing kan mga lokal na opisyales kan Tabaco sa pangingenot ka ni Vice Mayor Glendong Bungao asin ang representante ni Mayor Ray Bragay sa nasabing turnover. Pinasalamatan ni Vice Mayor Glendong Bungao ang DICT sa padagos na suporta kay ni sa naunambita na opisina na pinagagamit kan mga estudyante kan maging mga empleyado na nangangaipon in training may connection sa computer. Ang unambita na Digital Transformation Center iyo ang dating Technology for Education, Employment, Entrepreneurs and Economic Development o itong Tech for Ed Center. Nangunyan pinagkonverter na sa Digital Transformation Center. Ipinahayag sa DCGB News ni Madam Marilyn Bendicio ang City Librarian kung saan duman nabubugtak ang opisinang Digital Transformation Center na dakul na sindang na i-kondusir na mga training sa mga empleyado kan gobyerno, sa mga maestra, maging sa mga PWD na napapakinabangan na kan mga ini. Asin ining kadagdagan na 10 computers, iyoan mas makakapagserbi pa ning mahiwas sa publiko. Yan ang report, Jomar Bien, DCGB. 25 minutes makalipas ang alas 6 din morning. Iba pang mga bareta masunod. Makalipas lang po, okay? GB News Express. GB News Express. Attention! Mga paraantabay, may marhay na bareta. Ang DZGB nasa cellphone na! Yes po, madadangog na ang DZGB sa saindong mga cellphone. Sa katuyuhan na mas lalo kamong mapagserbihan asin dagdag na konbenyensya sa saindo gabos, ang DZGB pwede nang ma-access sa paagi kan sa indong cellphone. I-download lang sa saindong mga Android phone ang DZGB app sa paagi kan Google Play Store asin Apple App Store asin hanapo ng DZGB Live. I-install sa saindong gadget asin malinig nindong madadangog ang DZGB. Libre po ini. DZGB. Number 1 na, may Facebook Live pa. Ngunyan, may DZGB Live app na. O, ano pang pigahalat nindong mga paraantabay? Download na!
Mga tugang, abangan ta ang pinakabagong programa digdi sa DCGB Radio. Ang programang mahatod ning mga impormasyon, mga istoryang kapupurutan nin inspirasyon na naidulot kan pagtatrabangan ganing maiangat ang pagkabuhay kan mga Bicolanong paraomang benepisyaryo. Mag-iribahan kita, alas 10:30 hasta alas 11 ning pagkaaga. Magantabay, asin maghinanyog sa kape, asin paretang agraryo. The Diocese of Legazpi brings you One Voice, Part 2. One Voice, Part 2, a dinner concert for a cause, featuring the clergy and seminarians of the Diocese of Legazpi with renowned chef, Chef Jesse Senchoco, as we serve fine dining experience. Sana naman po yung mga kababayan natin sa Legazpi at sa mga kalapit bayan, wag po kayong manghinayang sa itutulong ninyo. Huwag tayong titigil ng paggawa ng mabuti, lalong-lalo na kumpara sa Diyos na pinagmulan ng lahat ng ine-enjoy natin sa buhay. Happening on October 10, 2025, 6 p.m. at the Legazpi City Convention Center, LC3. Reserve your seat now. Tickets available at your local parish. Be a benefactor. Support a seminarian. Lugod mapangyari asin maging mabunga huli kan sa inong suporta asin tabang kan sa tong mahal na Diyos. Salamat po. Piolo Pascual po. Sa ubo at hika, may Plemex Forte syrup and bottles. Pero para sa ginhawang kailangan agad, may Plemex Forte capsule and blister pack. Madaling bitbitin, kayang ibulsa. Gawa sa natural na lagundi na tumutunaw at nagpapalabas ng plema. Convenient na, ginhawa pa. Plemex Forte Lagundi in capsule. Basta lagundi, Plemex. Easy! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Uy, ano raw yun? Kaya raw nilang ayusin yung PhilHealth registration mo? Pero may bayad? Nako, huwag kang maniwala dyan. Fixer yan. Hindi ka sigurado dyan. Huwag magpapaloko sa Fixer. Huwag basta ipagkatiwala ang personal mong impormasyon. Makipag-transact sa pinakamalapit na PhilHealth office para sa registration, updating at pagbabayad ng inyong contributions. Bumisita sa www.philhealth.gov.ph para hindi mabiktima ng scammer. Mga tugang, abangan ta ang pinakabagong programa digdi sa DCGB Radio. Ang programang mahatod ning mga impormasyon, mga istoryang kapupurutan nin inspirasyon na naidulot kan pagtatrabangan ganing maiangat ang pagkabuhay kan mga Bicolanong paraomang benepisyaryo. Mag-iribahan kita, alas 10:30 hasta alas 11 ning pagkaaga. Magantabay, asin maghinanyog sa kape, asin paretang agraryo. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha. Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liverade. May silimarin na maaring makatulong protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liverade para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. GB News Express. GB News Express. Oras Pilipinas, 5:29. Padagos kitang unyan sa mga darakulang bareta, minidbid po ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. ang dedikasyon, sakripisyo as in importanteng papel kan mga paratogdo sa selebrasyon kan World Teachers Day kasuhapon. Sigon sa Presidente, magkakanigo sa nana ulian ang serbisyo kan mga nagtatrabaho dahil dahil sinda nagtuturo nin kaaraman o dahil dahil na sila nagtuturo nin kaaraman kundi nagmulde din buhay as in future kan mga jóvenes as in iba as in kang nasyon. Kasabay kay ni siniguro kang Presidente na wala ng paratogdo na maritero na Teacher 1 sa pinautob na expanded career progression system na nagtataon ng dalan sa mas marikas na promosyon hali sa indang kwalifikasyon. Tinawanin doon kang Presidente na mas halangkaw ang benepisyo as in allowance na ang nagre-resibingon yan kan mga paratogdo. Sirarom kan sa iyang administrasyon kay bahan mandigdian ni pinautob na benepisyo na 10K o 10,000 pesos
na teaching allowance sa irarom kan kabalikat sa Pagtuturo Act. Medical allowance sa sagkod sa 7,000 pesos para sa mga kwalipikadong paratugdo. Special hardship allowance para sa mga nakadestino sa mga halayong lugar asin 1,000 pesos na annual incentive kada Teacher's Day. Mantang nadugangan man in 6,000 pesos ang taunan na salary subsidy kan mga paratugdo sa pribadong eskwelahan. Siraram kan government assistance to student and teachers in private education program. Makaka-resibi nintig 1,000 pesos ang na-insentibo ang gabos na mga paratuglo sa eskwelas publika sa bilog na nasyon bilang parte kan selebrasyon kan World Teachers Day kasudma. Inang inanunsyo ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. matapos panginutan ang selebrasyon kang National Teachers Day sa nasyon sa Mall of Asia Arena sa Pasay City. Sa sayang pagtarami didbid ni PBBM ang mahalagang papel kan mga paratugdo bako sa nang tagamolde kan futuro kan mga jóvenes kundi pati na ang sakripisyo kan mga ini sa oral daw sigon sa presidente. And day on All Teachers Day, we also provide 1,000 incentive for every public school teacher. A little reminder man lang, kaunti lang paalala that we recognize your efforts and your sacrifices and they have not gone unrecognized. Pinidbid man kang presidente sa okasyon ng duwang DepEd Heroes sa sinda teacher Marivic Villacampa kan Bulihan Integrated National High School kan Cavite. Napisar kan oral daw na paglalaban sa hilang na kanser, naglaog sa klase para giyahanan sa iyang mga estudyante. Asin si teacher Mary Jane Riodica kan Laguna dahil sa iyang piglansad na Louisiana Alternative Livelihood and Advancement Project. Sinabi kang presidente na padagos ang suporta kan sa iyang administrasyon tanganing mapakusog ang kalidad kang edukasyon pagpon sa interes kan paratugdo sagkod sa mga estudyante. Kaiba na digdian pagpapagayon sa mga pasilidad asin sistema gamit ang funding na 2.55 billion pesos na kinuha sa DPWH para magamit sa masunod na taon. Iba pa niya tong mga bareta sa lado nasyonal. Tinawanin doon ni Commission on Elections o COMELEC Chairman George Erwin Garcia na dai makakapagkondukta ang COMELEC ni snap election kung warang nagsusugo kaini. Sigon kay Garcia, wara sa provision kan konstitusyon na magtalaan ng legal na basihan para sa siring na klase ng eleksyon. Piglino niya na kung wara ng lay, wara ni snap election. Sinabi niyang kinakaipa na mandato kang lay dahil ang trabaho kan COMELEC, iyon makapagpautob nin sarong lay sa eleksyon. Tinawanin doon na may nakapalaman sa fixed term limits para sa mga opisyal kan gobyerno sa konstitusyon. Sa kaso kan permanent disability, pagkagadan, pagtanggal sa pwesto, pagdimiter nin sarong opisyal, existido ang rules of succession. Ipinaliwanag niya na iba ang presidential sa parliamentary government. Sinabi ni Garcia na sa parliamentary kapag nag-declare nin pigaapod na loss of confidence sa gobyerno, nagkakaigwatulos ng eleksyon para makapagsalida ng leaders ninda. Naglataw ang isyu matapos ang rekomendasyon ni Senador Alan Peter Cayetano na dapat maglusad sa pwesto ang presidente, vice-presidente asin ang kongresista para magkaigwanin snap election. Nagpatanid ang Catholic Bishops Conference of the Philippines ng anuman na pagbalo na salidahan ang liderato kan Senado o ilihis ang investigasyon sa flood control anomalies magpapakusog sa nakan pagduda kan publiko ning cover up kasunod kan mga ibinulgar sa congressional hearings. Sa paliwanag website pinaluwas kan CBC pinapahayag sa taho kan mga report may kinaraman sa pigasabing pagbalo na kudita kontra kay Senate President Vicente Soto III kanakaaging bulan sa nasenalidahan si Ni Soto si Escudero bilang leader kan Senado. Sa giraray na nangapunan ang CBCP sa gobyerno nin pagiging onesto sa investigasyon sa flood control. Sigon kay CBCP President Pablo Virgilio David,
na makusog nindang pagkontestar ang mga pagbalo na i-preempt o i-discarril ang investigasyon sa pagikan pagsaluib na sistema. Sinabi niya na an Independent Commission on Infrastructure binilog tanganing sa giraray na maibalik ang tiwala kan publiko. Dapat ining tawanin sufisyenteng poder tanganing magkundok tanin mahiwas asin matalingkas na investigasyon na daing pakikiaram hali sa maski anong sanga kan gobyerno. Bako daw supisyente na magdimiter sa pwesto ang mga pig-akusaran na embelto sa anomalya sa multi-billion pesos na flood control scam. Inampahayag ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. na sa iyang podcast sampangkan panagos na investigasyon sa nadiskubring anomalyang flood control sa nasyon. Sigon kay PBBM, dahil mapundoan sa iyang administrasyon. Sagko dahil mapapanimbag ang mga nagbulsa sa kwarta kanang manuaan dahil bako karaw ang danyo sa dinara kan mga sa ekonomiya asin sa buhay kan mga Pilipinong nadanyaran kang grabing pagbaha. Sinabi niya na dainin mangyayari sa Pilipinas kung magapadagos ang siring na sistema dahil nagkapirang dekada nang nangyayari ang siring na aktibidad. Kaya sa iyang administrasyon, sisiguraduhon niyang may maninimbag sa pag-abuso laban sa nasyon o sa kabankang nasyon. Sinabi kang presidente na dakol ang mga pangaran naglataw na nakinabang sa anomalya sa flood control kaya gusto ka ining maging makusog ang ebidensya laban sa mga pig-akusaran. Tanganing di masayang ang aksyon kan gobyerno, partikular na kan Independent Commission for Infrastructure. Kinumpirmar mga tugang kan Independent Commission for Infrastructure o ICI Executive Director na sa Attorney Brian Hosaka na pinal na ang desisyon kang ICI Commissioners na daininda ila-livestream ang sa indang hearing sa anomalyang flood control projects kan gobyerno. Yan naman nindo ni Hosaka na makakasiguro paman giraray ng transparency sa pagnangog ang publiko lalo na regular man sindang nagdataw din update sa media. Sinabi niyang daininda pigbabawalan ang mga nagpapa-interview sa media ang mga abogado kan sa indang resource persons kaya makakakuha pa man giraray nin update ang publiko. Sangon niya na aldaw nin Martes sa giraray na ipagapadagos kang ICI ang pagdangog asin ang pag-receiving nin mga ebidensya hali sa indang resource persons. Bareta sa ibang nasyon, makalipas kan mga patalastas. GB News Express. GB News Express. Sumali at manalo sa Mega Milyonaryo Instant Raffle Promo. Hanapin ang promo code sa loob ng sachet ng Jim's Coffee Mix at sa takip ng lata ng Mega Sardines at isend sa Facebook page ng Mega Sardines. Mega ang papremyo. Worth 50 million pesos ang ipamimigay. May GCash araw-araw. 5 winners of Toyota Race at 5 winners ng 1 million pesos. Kaya ano pa ang hinihintay nyo mga kamega? Sali na at baka kayo na ang isa sa mga magiging milyonaryo sa Mega Milyonaryo Instant Raffle Promo. Per DOH FDAC FRR Promo Permit Number 1573 Series of 2024. Bakunang angat, serbisyong dapat. Sa presyong abot kaya at matapat. Lahat ng yan, nasa Rabvax. Nakagat o nakalmot ka ba? Huwag mag-alala. Rabvax Animal Bite Center ang inyong kaagapay para sa pinagkakatiwalaan, mura, ligtas at siguradong proteksyon laban sa rabies. Bukas po kami 8 a.m. to 5 p.m. mula Lunes hanggang Sabado. 8 a.m. to 12 na naman every Sunday. And on holiday, pwedeng-pwede pati walk-in. Ang aming mga branches, Rabvax Legazpi, R&R Suite Sagmin, Legazpi City, near Aleco. Rabvax Ligao, in Barangay Tuburan, Ligao City. Rabvax Tabaco, beside Siga Hospital. Rabvax Iriga, in front of Yusan Iriga. Rabvax Irusin Sorsogon, malapit sa Irusin District Hospital. And now open, Rabvax Masbate, along Municipal Road, Barangay Kalipay, Masbate City. Rabvax Pilar, Rabvax Castilla, Rabvax Pioduran, and Rabvax Cubao Metro Manila. Like us on Facebook. Maging bakunado at protektado. Piliin ang alagang Rabvax. The Diocese of Legazpi brings you One Voice Part 2. One Voice Part 2, a dinner concert for a cause, featuring the clergy and seminarians of the Diocese of Legazpi with renowned chef Jesse Senchoco, as we serve
fine dining experience. Sana naman po yung mga kababayan natin sa Legazpi at sa mga kalapit bayan, huwag po kayong manghinayang sa itutulong ninyo. Huwag tayong titigil ng paggawa ng mabuti, lalong-lalo na kumpara sa Diyos na pinagmulan ng lahat ng ine-enjoy natin sa buhay. Happening on October 10, 2025, 6 p.m. at the Legazpi City Convention Center, LC3. Reserve your seat now. Tickets available at your local parish. Be a benefactor. Support a seminarian. Lugod mapangyari asin maging mabunga, huli kan sa inong suporta, asin tabang kan sa tong mahal na Diyos. Salamat po! Attention! Attention! Mga paraantabay, may marhay na bareta. Ang DZGB nasa cellphone na! Yes po! Madadangog na ang DZGB sa saindong mga cellphone. Sa katuyuhan na mas lalo kamong mapagsilbihan asin dagdag na konbinyensya sa saindo gabos, ang DZGB pwede nang ma-access sa paagi kan sa indong cellphone. I-download lang sa saindong mga Android phone ang DZGB app sa paagi kan Google Play Store asin Apple App Store asin hanapo ng DZGB Live. I-install sa saindong gadget asin malinig nindong madadangog ang DZGB. Libre po ini. DZGB. Number 1 na, may Facebook Live pa. Ngunyan, may DZGB Live app na. O, ano pang pigahalat nindong mga paraan tabay? Download na! Ubo ng anak, nakababahala, baka plema. Para dyan, Plemex for Kids ang pambato ko. Ang Plemex for Kids ay gawa sa lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa para sa bata, peace of mind para kay mommy. Camille Prats Yambao po, nagpi-flex for Plemex. Pambatang lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex! Branded ba na computer ang hanap mo? Albay Computer and Electronic Supplies and Repair ang sagot dito. Yes na yes! Available sa Albay Computer and Electronic Supplies and Repair o ACES ang brand new at dekalidad na laptop, desktop, printer, gaming gears, gaming desktop with gaming chairs, CCTV sales at iba pang computer supplies and equipments na hanap mo. Ang presyong abot kaya natin at may cash discount pa. Hindi lang yan. Ang Albay Computer and Electronic Supplies and Repair o ACES ay authorized service center din ng ASUS, Lenovo, Epson, Brother, Canon at ng Sharp Copier. Ano pang hinihintay nyo? Punta na sa ACES! With branches in the Bicol region, PC Micron Enterprises, Tanzo Alegre Building, Tibuaya Street, Daet Camarines Norte, PC Micron Enterprises, Peña Building, Rizal Street, Corner Burgos Street, Sorsogon City, and PC Micron Enterprises, EJ Rubio Building, Gogon Sirangan, Virac Catanduanes. Dito sa Legazpi, ang Albay Computer and Electronic Supplies and Repair ay matatagpuan sa ground floor, V&O Building, Quezon Avenue, Legazpi City. Tumawag sa cellphone number 0917-558-0067. Dito ka na sa ACES. Sa kalidad, sigurado ka. Sa repair and services, maaasahan pa. I-like and follow sa www.facebook.com/albaycomputer. GB News Express. GB News Express. Oras Pilipinas, 6:43. Hiwala po si US President Donald Trump na mapapalibre ang mga bihag sa Gaza. Sinabi kay ni na kapag naging matrayumpo ang pagtiripon kan mga mediator sa Egypt para sa indirect peace talks entre kan Hamas at Israel, mangyari ang pagpapalibre sa mga bihag. Ang nasabing paghuroron ginibo matapos magtugot ang Hamas sa nagkaperang parte kan 20-point US peace plan. Kaibahan na sa mga naging pag-uyon ninda iyon pagpapalibre kan mga bihag asin ang pagpapasakamot sa Gaza sa pamamayo kan Palestinian technocrats. Tinawanin doon ni US President Donald Trump na sarong magayon na kasunduan ini sa Israel asin bilog na Arab world, Muslim world asin bilog na kinaban. Mientras tanto, bareta po sa pagninegosyo, ipinahayag mga tugang kan Department of Energy
o ni Department of Energy Assistant Director Rodela Romero na padagos ang pigbubusol na pag-itaas sa presyo kan mga produktong petrolyo kan geopolitical tension sa tahaw kang kahaditan na magkulang ang supply bilang resulta kan sanctions kontra sa Russia dahil ang digdi epektibo kas bagong alas 6 nin aga nagpautob ang oil and companies nin aumento sa presyo nin mga produktong petrolyo. Ang diesel nagitasin 80 sentimos kada litro, ang gasolina naguminto man nin 20 sentimos kada litro, mantang ang kerosene nagdugang nin 20 centavos kada litro. Inang ikapitong sunod-sunod na pag-aumento sa presyo kan diesel asin kerosene ngunyan na taon. Health News kasabay mga tugang si News Director Mar de la Cruz. Good morning, Pading Mar. Good morning, BB. Ang fungi pwedeng magkausan ng infeksyon kapag nahangos kang tao o nakadupot sa kulit ng sarong individual. Inang tinaunin doon ka mga eksperto sigon sa World Health Organization o WHO. Kadaklan ka mga fungi harmless pero ni ba pwedeng maging peligro sa buhay. Katakot kayo ipinaluwas ka mga health experts ang mga common samples ng fungal infections. Ini yung mga binasunod, ringworm, yeast infections, nail infection as in updates food. Hindi nagtagpagan WHO na perming na overlook ang fungi, pero ang iba pwedeng maging deadly kung papabayaan. Awis sa kanahensya na importante at may haram. Health News from Newsbase, Mardila, Dainiba. Pag-asa kasabay si Ariel Zamudio sa kamugtakan kang panahon. May naaga po. Tapos sa tuyang weather forecast ngunyan na aldaw nin Martes, northeasterly wind flow ang nakakaapekto sa eastern sections kang northern as central Luzon, samantalang intertropical convergence zone ang nakakaapekto man sa Palawan, Visayas as in Mindanao. Ang update man sa bagyong may international name na Halong, sa ngunyan nasa typhoon category na Inio, as in man ining mataan sa distansyang 1,875 kilometers east-northeast kang extreme northern Luzon. Nanatili man na mababa ang tsansa na magilaw pa iniyo sa Philippine Area of Responsibility. Samantala, sa Romana Low Pressure Area ang namataan man sa distansyang 2,285 kilometers sirangan kang eastern Visayas. Ang low pressure area, nakula man ang tsansa na mabilog sa sarong bagyo, alaga day man iniyo inasahan na malaw sa Philippine Area of Responsibility. Sa ngunyan, sa maghapon, ang probinsya man kang Masbate, digdi sa Kabikulan, nilalauman man na magkakaigwanin, mapanganoro na kalangitan, may kalat-kalat man na pag-uran, asin pagkikilat pagdaguldol, dahil man sa intertropical convergence zone. Samantala, ang natatadang parte man kang Kabikulan, nilalauman man na magkakaigwa sa maghapon, mapanganoro na kalangitan, na igwa man mga pag-uran. Maluya hanggang sa katamtaman na duros na halay sa norteng sirangan na ano matean, may banayad hanggang sa katamtaman na pag-alon kan kadagatan. At tinatay kagwat kang temperatura sa maghapon, 24 hanggang 32 ang taas kang Celsius. Ang saldang, nagsirang alas 5:35 ngunyan ninaga, masulno pa dyan alas 5:31 nin hapon. Halidig sa Diyos ni Pag-asa, Ariel Zamudio. Salamat Pag-asa sa report. Mga tugang sa inupong dadangog ang mga darakulang Bareta Canaldao. Sinurat po ni News Director Mar de la Cruz, katuwang si Jenny Balyaran as in Angel Musta o kaya si Nicole Ann Gloriani. Siriman ang report kan Megaforce Patrol hali po dyan sa luwas. Ini po ang GB News Express. GB, garantisadong Bareta. GB News Express. News Express. GB News Express. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spa's invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Kayo po ba ay may katanungan sa PhilHealth? Makinig sa programang Alagang PhilHealth kasama ang PhilHealth Regional Office No. 5. Mapapakinggan tuwing Webes, alas 10 hanggang alas 10:30 ng umaga sa DZGB. Damang-dama ang benepisyo ng PhilHealth sa Alagang PhilHealth.
kailangan sa ngayon. Extra strong ka dapat para di ka mawasak ng anumang hamong ibigay sa'yo. Ang hanap ng Red Horse Beer, extra strong na tulad mo. Lakas. Tama. Kayang tumindig at harapin ang mga pagsubok na parating. Panatag ang loob na bukas na namnamin mo ang iyong tagumpay. Lakas ng tama pero di wasak sa hamon ng bukas. Red Horse Extra Strong, the #1 extra strong beer in the world. Drink responsibly. Red Horse Extra Strong, the #1 extra strong beer in the world. Numero 1, tulad mo. Drink responsibly. The Diocese of Legazpi brings you One Voice Part 2. One Voice Part 2, a dinner concert for a cause, featuring the clergy and seminarians of the Diocese of Legazpi with renowned chef, Chef Jesse Senchoco, as we serve fine dining experience. Sana naman po yung mga kababayan natin sa Legazpi at sa mga kalapit bayan, huwag po kayong manghinayang sa itutulong ninyo. Huwag tayong titigil ng paggawa ng mabuti, lalong-lalo na kung para sa Diyos na pinagmulan ng lahat ng ine-enjoy natin sa buhay. Happening on October 10, 2025, 6 p.m. at the Legazpi City Convention Center, LC3. Reserve your seat now. Tickets available at your local parish. Be a benefactor. Support a seminarian. Lugod mapangyari asin maging mabunga, huli kan sa inong suporta, asin tabang kan sa tong mahal na Diyos. Salamat po! May iba't ibang karamdaman ka ba gaya ng high blood pressure, diabetes, sakit sa puso, sa kidney, sa atay, may myoma, na stroke, may gallstones, cancer at marami pang iba? Ang Amazing 4 ng Miracle Health Corporation ang subukan mo. Makakatulong dahil mula ito sa epektibong Amazing Trio at mas lalo pang pinalakas dahil sa Mega 1 na mayroong 21 sangkap. Subok ng nagpapalakas ng immune system at marami na ang mga natulungan na mayroong iba't ibang karamdaman. Huwag nang patagalin pa. Alina't magpakonsulta. Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. Mapapanood din ang serbisyong natural, kalusugan at bayanihan sa YouTube channel at sa Facebook page na Doc Joey Bitito. Baretang Kulalapnit! Sige, balik kita sa programa. Oy, 7 minutes before 7 in the morning. Sige muna kita. Ang mga helang kangatay, arog po kan fatty liver disease, alcoholic hepatitis, asin cirrhosis. Mga helang nadarakan sobrang pag-inom nin alak o pagkaon po nin tapos ang kaugmahan kunday magbabago. Tanganing mog mga tay, kay puha na sabayan ng proteksyong Liver Aid Silimarin Capsule. Ang Liver Aid Silimarin Capsule para po sa salud asin proteksyon kan atay. Hindi po may Silimarin na hali sa herb natural kaya aligtas. Ang Silimarin kang Liver Aid, saro pong antioxidant na probadong epektibo sa pagtaon ng proteksyon. Sa Roldo na pag-inom kang Liver Aid, pwede pong mapugulan o pwedeng mabawasan ang danyo sa atay. Nagkakatabang man yan para mapugulan ang paghubag kayan. May bisyo manuwara, mahilig manuminom uday, mas maray na isabay ang Liver Aid Silimarin Capsule Oral daw para dahing tama sa atay, mas enjoy ang pamumuhay. Kaya mga liver lovers, mag-Liver Aid na. Para po sa baskog na atay, ang Liver Aid Silimarin Capsule mabakal sa mga botika nationwide. Nagdadangog ka mo sa Morning Hirit. Kaiba si Henry M. Ang lalaking hindi inuumaga. Alright. Sige, oy, nagkaperang minutos lang Diyos wahaday ka magiro dyan. May available pa akong ticket digdi para po sa dinner for ICOS, mga tugang na sponsored po kang Diocese of Legazpi. Baka po may nag-aantabay lamang dyan na interesado pa sa ticket. May apat pa akong available pa digdi po sa opisina. Worth 5,000 pesos po ang sarong ticket. Ang dinner na gigibuhon sa Friday na po iyan. Friday night. Friday night tabi, gigibuhon ang dinner dyan sa Ibalong o Legazpi City Convention Center. Sarap po yan na fine dining na pag nagbakal ka po ng ticket, iyan po
automatic kang saro sa mga benefactors, mga tugang kan mga nag-eskwela po sa seminaryo. Ano, ang benefits kay ni mapapaduman tabi sa seminaryo diyan sa Tabaco, sa Mater Salutis Seminary, buda tabi sa Formation Center, duman po sa Naga City. Kaya po baka interesado ka mo, paki-message lang po nindo ako sa 0928-777-5548. Ano? Paki-kompo nindo ako ta. Ihatod ko po sa Indo. Bakante pa ako ngunya na 9 to 11 in the morning. Pag 11 kaya may scheduled meeting ako tabi para sa Earth Forum. May time po ako para mag-deliver kan ticket sa Indo. Bako lang po sa pulang, kung sa Arayo, kung sa ina Pulanggi o sa Tabaco o sa TV. Digi lang po sa Huruharani. Kung halimbawa man niya sa Pulanggi o sa inya na lugar, pwede tang mag-ibon kipaagi. Ipahatod ko po sa mobile. Ipahatod ko tabi sa mobile. Pero kung harani, ako tabi, pwede akong personal na maghatod po sa Indo. Tamay. Dapat kay 11 o'clock, makabalik pa ako sa station para sa samuyang meeting. Ngunyan tabing aldaw. Okay po. Baka po pwede. Interesado ka mo, 5,000 pesos ang saro tabi na ticket para sa fine dining. Ready na? Yaw na nga na si Ma'am Bren, nag-abot na. Tapos, Friday night po iyang gigibuhon, 6 p.m. Diyan po sa Legazpi City Convention Center. No? Fully air condition yan. Iayos umpuan para maging, ang ambience na po, para maging ma-ready sa fine dining. Okay? Sige po. Apat na lang po ini. Paki-text lang po nindo ako or is message o paki-chat po sa DCGB News Online o magidi po kamo sa DCGB, hanapon tabi si Shirley. Tayaw po kay Shirley. Asa mo tabi na mga tickets para po sa fine dining na iyan na sponsored po as in pinag-organize kang Diocese of Legazpi na pinanginginotan po ni Obispo Joel Bailo. Alright, bato-bato sa langit ang tamaan, huwag magagaling. Kudadaw nindo. Konsuelo lang ini sa morning hearing. Suicide. Karo databing elected official. Makusog man ang apil sa babae. Maraming mga buenas kayo. Ilingon ta daw kung pasado sa tuyan sa iyang abilidad. Joshua, good morning. Oha. Bako, baliktad. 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 Asaro. Elected. Okay. Okay. May diferensya doon ng mata ko. Paminsan ng mata ko, may diferensya. Pero sa ibang bagay, ang mata ko maliwanagon. Alam ko na kung ano ito. Ayun. Ano nangyari, Digdi? Buha. Sisay daw ini. Nasarong elected official. Garo ngayang may something. Pagpuro dati mga babae ang kaiririba. Garo ngaya terming nakamurusot. Buda madalion uminit ang payo. Pag ang kairiba niya mga babae, mainit ang payo? Correct. Napano? Pero ngaya. Baliktad. May difference. Ay, sorry tabi. Gari man ang gangang alasan man. Gari nga alasan man yan. Pero ngaya. Sarong beses na may aktibidad sa munisipyo, as in may mga bisitang kalalakihan, inidabi piso-pisyal, ganadong-ganado. Gari palang sunahiling ko kang ibalong street presentation. Tinatapso abskan utong Nariparo. Si opisyal, birik-birik ng demo dama sa butan, tatubangan kan mga boys. Minsan, iba man, baliktad sa imo ano? Baliktad. Minsan, iba man adi. Iba man ika. Mahinhin sa na. Baka din ako makaagi sa lidong. Baka dyan sa lidong may barikada na dyan. No entry for Henry M. Pakudalan iyan. Pakudalan. Baka pakudalan ang pag maagi na ako. Baka na ako makaagi sa lidong. Ano nangyari? Minsan matukaw dahil na sa kataning.
Kataning kan? Boys. Kan boys, okay. Tapos mabuhat. Mabuhat. Mabirik-birik. Tapos matukaw naman. Pag garo ngaya, nakakareparo siya, na may nagihiling o kaya nagmamasid sa iya, mabuhat naman dabipe, tapos malipat naman yung tukawan. Gari pa lang sa kwan. Anapod ka, lansadera, aram mo lansadera? Iyo. Lansadera pala. Gari kabayong bago mansahon. Dahil makatukaw. Ha? Dahil makatukaw. Dahil makatukaw ki... Sabi ni Ma'am Atinits naman sa ninyo. Ting Atinits ni, kuduton ko ni Atinits, relax ha. Sabi niya, makaulog ang mata mo noy, selective. Selective dagma. Depende sa nahiling pa ano eh. Okay. Ang problema dapat ang mga mata kay ninyo opisyal, garo ngayang na magnet, permina sa ngayang nakatotok sa mga masasarig na daghan, kan mga boys. Unlike poles, di ba? Ang magnet ba gano Baga? Tag sa ibong, pag pareho, di nagdudukot. Opposite attracts. Pag opposite, minadukot. Di ba? Magnet palan siya. Perming nakatotok sa mga masasarig na daghan. Daghan talaga ang gusto niya? Po. Ano na daghan? So, tulak o so, iba man daghan? Ano, so abs? Bako? Daghan? So, daghan? Oo. So, gani ba naghihiro-hiro ang daghan? Nag-ano ini? Nagipitik-pitik? Oo. Ano ba? Nag-utong-hutong. Ano ba? May kalintura. Hanggang dito sa pagkatapos dakan event. Pagkatapos kan event. Siguro nga si official dahil na nakatios. Tuminindog sa may aagihan kan mga boys. Tapos? Pinasabitan. Pinasimplihan na hapro sa abs. Naramdaman ako. Naalala mo? Naalala mo? Naalala ko eh. May naalala talaga. Hindi. Patawal-tawala kita. Mga... Kan maagi na daso sarong boy. Ipinaon ni opisyal an sa iyang palad. Tinikab? Tinikab. Ay. Ikot sa kulangap nit. Dahil ngayon talaga iyan mapupugulan. Maluwas ngayon, tamaluwas. Tama ang man. totoong namamatian. Tama man. Mas ka ng control mo talaga. Minaluwas pa minsan. Tinikam pala. Ganun tanugon kayo. Kaya ang apod sa iyo, buhay pa o. Tapos sabay, Pag tama kang kamot sa tikab, masabi sa, so, nakakiom baga ang lips. Masabi siya, Masapog. Masapugon nga, noy. Kaya nga sa lubak-lubak na tinampo. Kaya nga, may bugon ang kunab, noy. Langka. Ay, hindi. Ano ba yan? Kaya, sabi ka iba, yan niya si alias Paon. Okay. Paon Pipaunan pala. Ang apod kang kuano ning... Tumba-tumba? Tumba-tumba di. Tumba-tumba. Strike? Ay bako, tumbatin. Ay, tama ba? Tumba-tumba. Tumba-tumba. Strike? Ay, hindi. Oha! Pagkari, Noy. Maski anong pasiguro, pag malawas talaga. Pasiguro, Noy. Oha! Joshua, goodbye. Ukudadaw nindo. Ukudadaw nindo. Ukudadaw nindo. Ukudadaw nindo. Sisay daw ini. Susay. Sisay daw ini. Susay daw ini. Salbatana, alas 7:03 na pala. Paaram na po kita. Baby, when I met you, there was peace unknown. I said,
po. Salamat kan sa nung pagantabay. Masunod na po ang DCGB Barreta alas 7 kasabay si Mar de la Cruz asin po si Jasmine Baloloy. Mabalik po ako 7:30 sa programa ng hapot. Salamat kan sa nung pagantabay. Ismail. God is good all the time. Mabuhay. I love you all. The Diocese of Legazpi brings you One Voice Part 2. One Voice Part 2, a dinner